Nereye? Uzurkent'e buradan oraya gitmez. İş merkezine oraya gideceğimiz oradan şimdi gideceğiz. Hangi numara 4 numarayı bileceğiz? Ya abi bak buradan 4 numara geçmez. Ama nerede bileceğiz? 4 numarayı buradan binmek için tam aşağı otogarı gideceğim, o da durmaz orada. 4 numaranın ne Hadi diyeceğiz? nerede indireceğiz sen şimdi? İş merkezine indireceğim. İş merkezine aşağı Uzurkent'e yürüyeceğiz. Ya bak, ha iş merkezinden Uzurkent'e yürür musunuz? Ha buradan otogara yürür musunuz? Ha buradan aşağı yürür musunuz? Hiçbir şey yok. En azından iş merkezinden dümdüz başına yürüyeceğiz. Alo. Ben de Yusuf'u İstanbul'a yolladım da dolmuşa bindim, ondan sonra koltuk harcam olduğu için yolu nerede bineceğimi fark ettim.